Smai, sir. Croeso I Grochan Disney. David dwi. Ac April dwi. A da ni wrth ein bodd efo popeth Disney. Ymunwch â ni bob mis am newyddion Disney, ei ffilmiau, ei parciau, a'i hyd. Dewch I mewn. Wel, croeso nôl bawb, croeso nôl I Grochan Disney. A helo April, sut oed ti heddiw? Wel, iawn, diolch. Dwi'n eistedd yma efo gwydriad o Prosecco. Oed, a fi hefyd. Efo ci bach hefyd. Ie, mae gynnon ni gi newydd yn y tŷ ar hyn o bryd. Dim ond 12 wythnos oed ydi o. Ie, a be ydi ei enw? Crackerjack ydi ei enw. Dim cyfeiriad at Disney, cyfeiriad at gani glad ydi o. Ie, cyfeiriad at Dolly Parton. Wel, siarad am Dolly Parton. Nes ti ddangos I mi clip ar-lein efo Dolly Parton ar Tywysogesau Disney and Disney World o'r 80au. Ie, am 15fed penblwydd? Ie, y 15fed penblwydd o'r parciau yn Florida. Roedd hi'n canu 9 to 5 efo'r tywysogesau ac roedden nhw'n gwisgo spectol ac yn eistedd o'r Teipiaduron. Roedd na goreograffi ar y desgiau. Doedd Dolly Parton ddim yn dda iawn efo dawnsio, felly roedd y tywysogesau'n dawnsio o'i chwmpas hi. Ac roedd y tywysogesau'n ymuno â hi fel Snow White, Cinderella ac ati. Sleeping Beauty. Wyt ti'n gwybod yr enw Cymraeg am Sleeping Beauty? Ydw. Y dywysoges hir ei chwsg. Literally, the princess long her sleep. Da iawn. Felly roedd Dolly Parton yn dawnsio efo'r tywysogesau ac yn y pen draw. Y saith Corrach ac roedd Grumpy yn dawnsio efo Grump. Working 9 to 5. Yn union, ie. Clip bendigedig, rhaid I chi wylio'r clip ar-lein os da chi ddim wedi gwneud hynny eto. Reit, gawn ni symud ymlaen, April. Reit, y Pennod. Felly, ein segment cyntaf heddiw, newyddion am ffilmiau. Felly, David, ti gyntaf. Wyt ti wedi clywed rhywbeth am Wish? Achos dwi ddim yn gwybod un rhywbeth o gwbl am Wish. Wel, achos does na ddim llawer o wybodaeth ar hyn o bryd, really. Mi wnaeth Disney gyhoeddi rhag hysbyseb am Wish am mis Ebrill, a doedd na ddim lot o wybodaeth yn y rhag hysbyseb, ond mae'n edrych yn ddiddorol iawn. Dwi'n meddwl bod steil y ffilm yn gyffrous iawn. Ie? Ie, I ddechrau, mae animeiddwyr Disney wedi cyfuno'r steil animeiddo hen ffasiwn ar y steil CGI gyfredol yn yr un ffilm. Mae'n ddiddorol iawn. Dwi ddim yn dach. Wel, mae yna rai cymeriadau wedi dyluno yn yr animeiddiad hen ffasiwn a rhai cymeriadau yn CGI. Fel Chip a Dale? Wel, ie, fel Chip a Dale Rescue Rangers, tipyn bach. Wel, dyna ffilm sy'n ffilmio'n fyw. Ie, ond mae Chip yn hen ffasiwn a mae Dale yn y ffasiwn modern. Yn union. Mae plot Wish yn ddiddorol iawn achos mae nhw'n deud y stori sut gaeth y seren Dymuno ei chreu. Y seren Dymuno y dymunodd Geppetto arni, y seren y dymunodd Tywysogesau Disney arni. Be ydy ei stori, sut wnaeth hi gael ei chreu. Felly mae'r ffilm yn edrych yn ddiddorol iawn. Ro'n i'n edrych ymlaen at weld y ffilm hyd yn oed yn fwy achos mae Disney Film Studios yn dathlu 100 mlynedd eleni. Wrth gwrs. Ie, mi gaeth Walt Disney Studios ei agor am 1923. Waw. Yr enw goreiddiol oedd Laugh-O-Grams Studios ac yna Disney Brothers Studios. Fel Walt a Roy Disney. Yn union, ie. Ac yn y diwedd Walt Disney Studios. Ei ffilm animeiddiedig lawn gyntaf oedd Snow White and the Seven Dwarfs, wrth gwrs, wedyn Pinocchio, Alice in Wonderland, Lion King, Frozen ac ati.
A'r ffilm nesa ydi Wish. Mae 'na Gafr sy'n siarad yn y ffilm. Waw! Am anhygoel! Ond dwi'n hoffi Geirfa. Yn union. Ac mae'r ffilm wedi lleoli ar Penrhyn Iberia rhwng Sbaen a Portugal. A dwi wrth fy modd efo diwylliant Sbaen a Portugal hefyd. Dwi just yn edrych ymlaen at y ffilm. Oes na unrhyw newyddion am ffilmiau arall? Dim ffilm, ond rwan ar Disney Plus, mae yna gyfres newydd o'r enw The Muppets Mayhem. Wrth gwrs, a be wyt ti'n feddwl o'r Muppets Mayhem? Ro'n i'n gyffrous am Muppets Mayhem, ond ro'n i'n siomedig. Welish i ddim ond y benod gyntaf i fod yn onest. Mae yna gyfres llawer gwell am y Muppets. Y greiddiol, wrth gwrs, ac hefyd cyfres eitha diweddar, lle mae gan Miss Piggy ei sioe ei hun, sy'n cadw rhywfaint o hiwmor greiddiol y Muppets. Mae'r cyfres honno ar Disney Plus hefyd. Ydy, ond yn ffodus, dwi'n cytuno. Roedd y Muppets Mayhem yn ddiflas iawn i mi. A dwi'n hoffi'r Muppets hefyd. Ond mi ddolwn ni drio'r gyfres ddiweddaraf. Hefyd heddiw, rhaid i ni siarad am Peter Pan a Wendy. Mi wnaethon ni wylio Peter Pan and Wendy am mis Mai. April, be oedd y ti'n feddwl o'r ffilm? Dwi'n hoffi'r ffilm. Mae hi'n tipyn bach yn dreisiol ac eitha tywyll. So ni wedi hoffi gweld mwy o liw a hyd, really. Y tybed be maen nhw'n trio i gyflawni efo onglau'r camera. Roedd e lot o onglau gwahanol a diddorol yn y ffilm. O dwi'n hoffi'r actores sy'n chwarae Tinkerbell. Y be ydi ei henni? Roedd hi'n wych. Yara Shahidi. Diolch. Mae'n neis i weld Tinkerbell fel Tylwythen Deg hael, dim yn genfi genus. Do, mi wnaeth hi sefyll allan i mi yn y ffilm. A dwi'n cytuno am y tôn. Roedd y ffilm yn dywyll iawn heb unrhyw hyd. Ac roedd y ffilm yn gyflym iawn. Mi wnaeth y ffilm dwrio draws sîn ar ôl sîn ar ôl sîn. Do. Mae'n werth gweld y ffilm just ar gyfer y logo newydd ar y dechrau. Dwi'n dal i gofio gweld y logo 3D am y tro cyntaf efo'r ffilm Enchanted, a mi ges i fy syfrdanu. Ac mae Disney wedi wneud o eto. Mae logo ar ddechrau Peter Pan a Wendy yn anhygoel. Logo am y canfed penblwydd. Yn y diwedd, cymaint a dwi'n caru'r Peter Pan animeiddiedig gan Disney, a chymaint a dwi'n hoffi'r fersiwn yma. Mae'n well gen i Hook, efo Dustin Hoffman a Robin Williams. Mae'n well gen i'r hyd a'r cymysgedd o dywyllwch a hwyl. Hook ydy'r fersiwn gorau o Peter Pan i mi. Digon teg. Unrhyw beth arall? Gawn ni symud ymlaen? Un pwynt arall cyn i ni symud ymlaen. Yn ein pennod cyntaf, mi wnaethon ni ddeud bod hi'n posib bod Ali'i Crefalio yn chwarae Moana yn ffilm, maen nhw'n ffilmio'n fyw. Dani wedi dysgu bod Ali'i Crefalio ddim yn chwarae Moana. Mae hi'n un o gynhyrchwyr y ffilm. Mae Disney wedi cyhoeddi castio agored i ffindio Moana yn y ffilm. Am ddiddorol. Diolch, April. Be rwan? Ein segment nesa, newyddion parciau. Roedd Disney yn hysbysebu llawer am ei dathliadau Calan Gaeaf. Dim ond mis Mehefin ydy hi? Wel, mae gan ffeniau Disney obsession mawr efo Calan Gaeaf. A dros mis Mai, roedden nhw'n hysbysebu halfway to Halloween yn y parciau Disney. Mae'n drwg gen i dwi'n dasg rwan, halfway to Halloween. Mae Calan Gaeaf yn fendigedig am parciau Disney, ond sgen i ddim diddordeb o gwbl mewn fynd i'r parciau Americanaidd dros Calan Gaeaf. Mae'n debyg bod y parciau yn brysur iawn. Mae gan y parciau yn America bartion mawr gyda'r nos dros Calan Gaeaf. Mae'n nhw boblogaidd iawn. Felly mae Disney eisiau dathlu yn gynnar eleni. Mae'n well gen i Calan Gaeaf am Haris.
Ie, efo ei haddurniadau. Wyt ti'n cofio pen oedden ni yn Disneyland Paris cyn y pandemic? Mi wnaethon ni gerdded ar hyd yr afon yn ymyl y gwestai yn Disneyland Paris. Roeddwn ni'n yfed coffi, pwmpen, space. Roedd y tywed yn ffres a iach. Mae'r hydref yn briodol yn Ffrainc. O, ydy, mae'n bwyth iawn yn Florida yn y hydref. Ac hefyd, mae'n well gen i'r Dymuniadau ym Mharis. Hefyd, mae gen i ddiddordeb yn y parc yn Hong Kong, achos mae'n nhw wedi trio agor scare mazes yn Hong Kong Disneyland. Mae scare mazes, neu drysfeidd dychryn, yn boblogaidd iawn am parciau Universal yn America, ond hyd a gwni, sgan Disney ddim diddordeb mewn dechrau drysfeidd dychryn yn ei parciau Americanaidd. Ond mae'n nhw'n ei trio nhw yn Hong Kong Disneyland, ac mae'n nhw'n edrych yn ddiddorol iawn, brawachus iawn, efo cymeriadau fel Dr. Facilier o The Princess and the Frog, y Cwningen Wen o Alice in Wonderland, dieflig iawn hefyd. Ella mae gan Hong Kong Disneyland ganiatad i ddechrau drysfeidd dychryn, achos mae'n nhw'n rhif rawchus i bobl Americanaidd. Mae'n bosib. Faswn ni ddim yn cymeradwy o gwylio unrhyw clipiau ar-lein efo plant yn y tŷ, ond os doch chi'n oedolyn, mae'r clipiau o'r drysfeidd dychryn yn Hong Kong yn ddiddorol iawn. Unrhyw newyddion arall o'r parciau? Mae gen i un dar arall. A fi hefyd, mae fy narn yn frawachus hefyd. O, ydy. Wel, ym mis Ebrill, mi aeth y draig o'r sioe ffantasmic yn Disneyland California ar dan. O, ia, dwi'n cofio. Mae Disney wedi cyhoeddi bydd ffantasmic ddim yn dychwelyd tan fis Medi. Brawachus wir. Roedd y lluniau a chlipiau ar-lein yn crazy. Oedden. A be ydy dy ddarn, David? Wel, yn anffodus i ffaniau Star Wars, mi gaeth Star Cruiser ei gau. A gwesti enwog o Star Wars oedd Star Cruiser. Mi gaeth ei agor y llynedd yn Orlando, ond roedd o'n ddrud iawn, ac roedd rhaid i chi aros yn y gwesti am 2 noson. Wel! Dwi ddim yn hoffi Star Wars o gwbl. Sgen i ddim diddordeb mewn gwesti Star Wars, yn enwedig am 2 noson. Wel, mae pobl yn cytuno, hyd yn oed pobl sy'n hoffi Star Wars. Newyddion mawr am myd Disney am mis yma? Ia, te. Dim segment ffeithiau am mis yma, bawb. Da ni wedi siarad am lawer. Do. Felly, dwi isio deud diolch i bawb am wrando. Peidiwch ag anghofio ein dilyn ni ar Instagram, YouTube a Facebook rwan hefyd. Ia, please. A dydwch wrth eich ffrindiau os gwelwch chi'n dda. Gadwch adolygiad i ni ar eich platfform podlediad. Mae'n helpu eraill i ddod o hyd i ni hefyd. A diolch i Gwar Dafydd am ei help efo'r sgript fel arfer. Welai chi fis nesa. Hwyl fawr bawb. Hwyl! Mae'r benod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan Mae'r Herzog, hawlfraint Grochan Disney 2023, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i Gwar Dafydd, ein tiwtor ar ein taith. Welai chi yn fuan. Woo! Oh boy! Oh boy! You just made the outtakes, thank you.